Vawisun July ni 5, 2025 Inrinni a nih a. Ei hriet seng ta angin, vawituk dar 8 minute 45 bawr vel khan, Ṭiu khawmuoi Burma, Hualngo ram mipui sipai le CNDF hai an inkap a. Hi inkapna lei hin Ṭiu khawmuoi le a se vela khuoa inthokin mi sang chuong Zokhawthara ral hlanin an um mek a nih. A hre naw ei lo um pal el chun, tuhin chu silai puok ri hriet ding a um ta nawh, rein a re hle el an tah, ti a hre naw ei lo um pal chun tiin ka lo hung puong nawn nawk a nih. Tu ṭuma ding chun inkapna le a Ṭiu gate bul thil tlung video dang dang lawr khawma um hi ei hei thlir nawn ding a nih a, a tawp chen lo hung thlir dingin ei inngen nghal bawk a nih. Vawisun July ni 5, 2025 thil tlung a nih a, amiruokchu chanchin ei hin sutna hi dar 10 le a chenve an tah. Tunah hian raltlan tam tak khawmawi aṭang an rawn lut a, khawmawi an ti Myanmar a ni a, an rawn kal nguah nguah a, darkar chanve hun an pe a, darkar chanve hnua rawn lut hman lo chu an kah chilh tawh dawn niin an sawi a ni, CNDF lamin. An lut muah muah mai. Tam tak an ni, tam tak. Immigration building chhungah khitah te hian an awm a. Sawtah nen.